Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola pen Borpung Tarapung kacheleng atovar non malom kaselok ponbom bonta Karbi Langso RCC adolong mate Nilip Development Block asaihem adung kedo pen chengponsi tovar ki-ik selam ponbomlo seta chiklo ejon plengple ako pen tovar memedet. Lasonsi Chokihola pen Borpung Tarapung kacheleng atovar kaselam pon lake Gautam Contribution Company Private Limited Guwahati atumsi klem ponbomlo lapen labangso aphan kadokave tangka kepanong pon lake 196.510 crore atangka panong ponsi atovar ta Chokihola pen keklem pangcheng ponsi non amat Borpung pen damchot Tarapung kele thupo. Seta non hejong Arkoi achiklo kejut malom pen ladak Chokihola Karbi Langso RCC adolong pen tovar iksip selam pon chengponlo. Bonta chiklo ejon plengple ako pen tovar kaselam asai kesai oi ajoine kachethar runvang kanghang iri penta hekdakdak un. Laso ateng pulote kaselam asai kesai oi ajok ajir kiding cheleng longji ma pusi kacheleng arat atum pen karju padopon. Lapen lapuson atovar ke aphong aphong kaselam pon longji avarsai longverve lasi labangso atovar kaselam pon thu pameji aphan prapjin pen saideng pon seraksi kemeji pusi Thangthang achiklo niphai 14 arni pherangke atum athengno along inglong ahavar kedo arat atum mate kacheleng arat atum ahin pen lapen Borlangso Sar Hanse arong asar Hun Hanse ahin penta Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Lasi non damtang netum ke ovi an pen ni ningkan phokep phokep aphrang si netum la Nilip Block 2 Saruti, Borlangso, Borpung, Tarapung an damlo. Tame netum kachinghon pen Dr. Himanta Biswa Sarma, Assam along Chief Minister lo, lapen Karbi Anglong jitu non kachiri ponbom, netum kachinghon Dr. Tuliram Ronghang. Alangtum kematha ateng pen inglong rat ta chok nangji, duk nangji, pen, sorry, inglong rat ta cheleng mesen nangji pu alangli kaningje pon do. Lasi Tuliram Ronghang ke lo pengrak loklo pulote asi gar sli vegi pu laso alongsi inglong sar ning kethe dobom pini arni ta. Selang mi hadak kurvang thu. Lasi laso ali aputhak abang ke non klem na mesen lo penang an lelo Tarapung an sitame. Sitame ke seman di ma ke netum ke lapu lapu ta chine, thang ta chine apot. Lasi la at katra thok ba arlong thok ba konane kanghang lapen arlong kang-ar lason si theklong. Si laso aputhak pen prapjin pen contractor jitu ke-en atum aphan lapen ladak jitu kelang atum alangtum council pen sitame, state pen sitame lapen contractor under pen sitame nangtoi doji. Laso aputhak laso alangtum along kaningje paklor aphan ke masi alangtum aphan Tuliram Ronghang sar aphan ta chiningri lo. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.